Halo, YouTuber, salam sejahtera. Yes, saya lagi di sini. Ya, saya ingin share sedikit, ada macam resdung sedikit nih, selesma. Bukan just selesma lah, sebab kena sejuk dan apa nama nih? Musim hujan. Jadi kena lah kan. Mau 2 minggu sudah nih. So hari ini saya akan buat YouTube, mau buat video. Cerita saya hari ini update Pan Borneo, Tuaran keke Tuaran. Tapi saya hanya buat untuk one way sajalah, kan memandangkan dia sangat hujan. Dan yalah, jadi apa cerita ada hari ini? So hari ini saya kasih tunjuk kamu lah jalan Pan Borneo itu. Mungkin tidak sampai di sini lah kawasan saya nih, nimpak nih jalan Tenggilan nih kan. Dia mungkin hanya di Ranabau Tamparuli itu saja, simpang Tamparuli Tuaran tuh. Nah, tapi itu pun cukup bagus secara salah sebab ada punya apa nama nih, janda itu besar lah. Jadi semua orang mostly yang datang bekerja di KK daripada kawasan sinilah, Tampaluri, Kota Blud. Ada juga yang dari Kota Morudu. 3 jam perjalanan. Jiji. 2 jam 3 jam lah Cincai. Tempat saya ni mungkin 1 jam je lah dari tempat tempat saya ni, hometown, ke Kota Kinabalu. So setiap hari lah. So inilah yang kamu nampak ni, saya bawa motor ni kan. Saya juga ingin update IMT 25 ni, sejauh mana dia punya kekuatan lah, review 15,000 km. Sebelum ni saya dah buat 9,000 km, tapi itu siap dengan ganti tayar lah kan. Jadi ini mungkin saya akan buat next video lah, sebab saya punya tayar belakang tu dia mau macam masuk 10k lah, 10,000 km. So semua tayar gitu kata, nampak ni macam tayar ni, tayar belakang ni dia punya design tu dalam 10,000 lah. Selesma ni GG bosku, GG. So kalau nampak dari sini ni jalan lurus saja, dan yang sangat seronok dia kan tumbuh-tumbuhan, pokok sebelah hijau kiri dan kanan. Jadi masa bawa motor ni kan, mungkin kalau yang bawa kereta tu tidak perasan. Ada satu yang nikmat dia bawa motor tu, bukan pasal speed, it's not about speed, it's about dia punya udara sejuk tu. Daripada ni alam semula jadi kan. Okay, so ini jalan. Nanti video ni saya sebenarnya voice over saja, saya tidak buat direct guna saya punya Kempro. Dulu saya ada beli itu Vasco kan, itu Akaso, tapi terjatuh guys. Dia jatuh, lepas tu hilang. Jadi yang dapat tu untung lah, sekali dengan saya punya laptop charger semua dalam. Kos kehilangan, kerugian tu dalam 600 lah gitu. Akaso tu sudah mau 600, mudah kan 1,000 lah ke bawah, dalam 900 lah kerugian. Sebab bag, tail bag tu yang saya letak di belakang dia terlepas. Saya pun tidak tahu kenapa macam dia boleh terjatuh kan. GG lah bosku. Okay, ni video untuk adegan pertama. Dengan saya punya flu manja. Okay, sini jalan yang memang saya kasih tunjuk Manggatal. Nampak jalan dari sebelah kanan tu, itu pun jalan sama dengan yang lorong yang saya guna ni, tapi itulah yang Pan Borneo. Dia kasih tinggi sikit kan. Jadi masa akan datang, jalan yang saya jalan ni juga akan sama level kan, sama tinggi kan. Jadi banyaklah batu dia letakkan. Dia letak batu timbun, kasih sama level dengan tu jalan raya sebelah. Lepas yang letak batu tu, tidak boleh kereta lalu, dan tidak boleh juga kelang kabut buat tarmit.
dia ada macam masa matang tu, supaya itu batu kecil tu dia akan mendap. Bila dia mendap, dia padat lah kan. Jadi itu baguslah supaya tu jalan raya tidak movable. Yang jalan raya boleh bergerak-bergerak ni tidak sesuai, jadi dia akan lebih selamat lah anda gunakan. Okay, so jalan ni. Okay, lihat di sini saya sedang berhenti di simpang paling famous ni, dan kita akan dengar bunyi Okay, actually kalau pasal music ni, kereta ni tidak apa guna speaker biasa, tapi kita letak amplifier. So letak amplifier tu supaya bunyi dia lebih halus. Dan satu lagi kebaikan dia, bila kita jalan jauh, bunyi itu dia tidak terlampau menyakitkan telinga, dan dia tidak kasih rusak kau punya fokus ataupun concentration semasa bawa kenderaan tu. That's why kena update sound system tu, tapi bukan yang kuat sangat. Tujuan tu kalau saya tidak tahu lah apa dia sekarang punya trend kan, tapi usually amplifier saja pun dah cukup, murah-murah punya 200 gitu. Lepas tu bila kita jalan raya begini kan, kita masih boleh dengar suara di luar. Itu penting. Ada motor kah, kereta kah, ada orang teriak kah, nak kasih bagi warning kan, ini boleh dengar lah kan. Nanti kalau silap terlanggar orang, gantung lesen, perintah mahkamah tu bosku. Ya men. Hilanglah kau punya kebolehan ataupun keseronokan membawa kereta. Okay, so nampak jalan raya di sini ni sebenarnya jalan dari KK ke Tuaran, dan yang sebelah tembok sebelah kiri tu, konkrit tu, membagi jalan tu, itu sebenarnya jalan dari Tuaran ke KK. Tapi buat sementara ni kami guna sebelah sini. Sebelah dia masih batu, nampak tu. Ingat lagi yang tadi saya cerita yang dia akan sama level kan? Yes, jalan sini sudah kena kasih tinggi, dan dia sudah sama level dengan yang dekat tembok ni, pembagi jalan. Jadi bila dia sama level, dia tinggi lah. So adakah dia, sebab dulu ni dia kerap membuatkan banjir kan, tapi kan sejak something happen lah, JKR buat something, jadi dia tidak cepat banjir. Saya pun tidak tahu apa yang dorang buat. Mungkin dorang improve sistem parit anti banjir tu, mungkin dia improve lah. Jadi bila dia hujan kuat kan, dia tidak sudah sikit-sikit banjir. Dan kalau dia ada air banjir pun tu bertakung, dia cepat surut. Something memang ada upgrade lah. It's good lah kan kalau macam tu. Oh iya, untuk jalan raya ni sampai di sini ni, sepanjang ni jalan berlubang. Jadi tadi saya nak discuss kebaikan MT25 lah dengan Penber New. Yes, jalan sangat gravel. Jadi bila dia gravel tu, jalan tidak rata. Tayar MT25 ni kan memang cun lah. Tapi tidak boleh, mesti ada kerisauan sikit lah, sebab kalau terlampau lama dengan keadaan macam ni, takut itu fork upside down ni, dia punya getah, dia punya bearing rim motor tu dah cepat rosak. Saya pun tidak tahu cost maintenance dia sejauh mana dia akan ganti, ataupun sejauh mana dia punya cost maintenance ni MT25 kan kalau rosak. Sebab motor ni baru saya guna dalam 16 ataupun 15,000 km lah. Okay.
satu hari saya dalam 82-84 kilometer pulang balik. Kadang-kadang dalam satu hari itu boleh mencecah 100 kilometer lah. Ya, sebab lepas sampai KK jalan-jalan lagi kan, pusing sana pusing sini, ya biasalah tu. So kalau nampak jalan ni dia ada 3 lorong, 3 sebelah kiri, 3 sebelah kanan, lorong satu arah. Kalau di Sabah ni, kalau 3 lorong ni macam ada di kawasan Kutatan ke Kota Kinabalu, aku saya tidak silap lah. Tapi ada satu yang merisaukan saya, itu culture. Adakah culture pembawa motor ataupun pembawa kereta akan berubah? Sebelum ni kan 2 lorong, jadi awareness ataupun ke alertness pembawa kenderaan tu dia so-so, bukan dia so-so lah, maksudnya dia lebih alert lah. So bila ada perubahan macam 3 lorong ni kan, jadi macam mana tu? Adakah cara kita bawa tu kenderaan akan lebih slow atau lebih laju? Dan macam mana dengan yang pejalan kaki? Sebab sebelum ni untuk dia menyeberangi jalan, macam ni 3 kan, 3 kiri 3 kanan kan, untuk dia menyeberang jalan tu dia hanya perlu melimpasi 4 lorong saja. Tapi kalau sudah ada 3 jadi 6 lorong, so jarak untuk dia menyeberang jalan tu lebih jauh. It means dia punya safety bahaya. Dia punya safety tu boleh dicabar kan, tercabar keselamatan. Dan kebanyakan penunggang harian dia ada satu culture atau disiplin. Tapi kalau yang penunggang baru ada sedikit beza. Penunggang baru yang baru mau berjinak-jinak ni kan, baru dapat lesen, yang seperasan, yang daripada observation, derang tidak berapa alert dengan yang pembawa motor ni. Ya, jadi kita yang sudah ride lama ni mau kena bersabar dan jangan terburu-buru lah. Boleh tahu tu kalau yang masih baru tu, dia punya cara bawa kereta tu ada penuh keraguan. Dia tidak stabil dan ragu-ragu. Dia tidak ada pengalaman lah kan. Jadi kita yang rider ni kalau sudah lama tu kita boleh baca, tapi tidak tahu juga kalau yang rider yang baru berjenak-jenak kan. Jadi mohon hati-hati lah. Oh ya, saya ingat untuk jadi rider, sejak kebelakangan ni saya cuba membiasakan diri untuk belajar guna kasut motorcycle, rider boots, ataupun kasut yang ada ankle. Ya, sebab ada kawan ni dia accident di Kimanis. Kawan punya kawan lah. Actually apa yang saya nampak dia punya gambar kan, saya tidak ada tu gambar sebab tidak ada kebenaran untuk minta lah kan, dan saya tidak kenal kan, jadi saya cerita sajalah. Lagipun saya tidak tahu nama dia pun tidak kenal saya. Yang penting dia guna kasut sukan jogging. Dia buat motor tu tidak laju, dan menurut kawan motor tu tidak rusak teruk. Tapi kan dia punya ibu jari kaki tu hilang guys. Jadi bila nampak gambar tu, saya 3 hari, 1 hari, 2 hari, 3 hari, tidak dapat tidur. Sebab macam mana kalau saya yang di tempat dia. Jadi saya pun sudah beli kasut sebelum ni, dan saya akan buat review. Saya ada 2 kasut rider dan 2 kasut boots yang untuk jalan lah. Tapi saya tidak ada safety boots, dan saya akan beli 1 safety boots untuk buat YouTube, untuk bahan lah konten. Dan penting ya, saya ada buat sedikit research, kasut macam mana yang bagus. Jadi semestinya kasut tu dikatakan khas untuk riding, khas untuk motorcycle, dia bagus tau. Dia ada kriteria dia punya specific requirement, basic untuk kita cek lah. Okay, so it's okay, saya akan buat nanti. Buat masa ni bulan tua, awal saya bulan tua guys. Biasalah kan. So
Jalan bagian sini ni cantik sikit sudah. Nah, jadi MT25 ni sangat sesuai lah untuk gravel. Ada orang tanya saya yang audience, saya kata off-road MT25 tidak sesuai. Kenapa? Sebab gara-gara ABS tu. Menurut yang motor yang off-road dan motor 2-in-1 tu, yang easy ride, bukan easy rider lah, yang khas untuk tracer, ada tracer begitu. Jarang punya motor ada sistem on off itu ABS, because kalau di off-road itu sistem brake tidak berapa mencengkam kalau itu ABS dia ada. Kalau di tempat yang off-road lah, yang lumpur, bukit dan sebagainya. Jadi kalau nak off itu ada on off lah, itu ABS dia okay good. Tapi ABS kan sangat penting kalau jalan raya macam ni, yang sekitar saya naik tuaran keke tuaran, jalan termik, hujan, brake emergency, ABS sangat penting. Jadi saya tidak galakkan kamu modified itu ABS. Dia tidak tahu apa reason lah mau modified, dia mau kasih tempat cantik kalah juga. So better jangan kacau, kecuali dia rusak lah. Dia rusak dan tidak cerita, mau kena upgrade ataupun alternatif, ataupun biarkan saja, I don't know. Sebab ECU ni, pakai komputer ni sensitif ni. Kalau dia punya ABS ada masa silap pada bulan, enjin tu tidak mau hidup. Dan dia ada ni engine check punya color kan. MT25 ni memang okay juga, terutama masa hujan kan. Dia waterproof bukan waterproof macam jam tangan lah boleh rendam, dia rainproof. Jadi selamat digunakan, elektronik tu pun tidak kacau. Tapi yang penting tu pasang tu windshield lah. Windshield tu bukan untuk windshield lah, bukan protect supaya kita boleh menunduk, tapi protect itu odometer. Odometer tu kan elektronik. Itu yang penting. Okay, so itulah cerita saya. Jadi saya harap kamu nampak keadaan Pen Borneo pada April 2022. Dan sekarang ni pun dia endemik, dari pandemik pergi endemik. Jadi saya harap kita still follow itu penjarakan dan pakai mask lah. Isu Mas Sirim ni, itu saya mau cakap, dia macam ada berbau politik sikit. Jadi no comment lah kan. Okay, thank you for watching my YouTube. Subscribe and follow me. Have a nice day. Ciao.